Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Longx hnyouv haic aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie Bienh Fuqv Orn oc. Ih hnoi aengx daaih buangh mienh muoz. Ih hnoi mbuo aengx oix daaih hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh 21 zaang. Jiex daaih wuov zaang mbuo buatc taux oix zuqc nyiemc zuiz ndaangc, I^sakc singx daaih cuotv seix bun Apc^laa^ham caux Saalaa. Naaiv zaang se 21 zaang daaih taux I^sakc cuotv seix aqv. Mbuo mangc taux I^sakc cuotv seix. 21 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv ziux ninh gorngv nyei waac korv-lienh Saalaa, yaac ei ninh laengz nyei waac zoux. Apc^laa^ham hnyangx-jeiv gox wuov zanc, Saalaa maaih gu'nguaaz, yungz duqv dauh dorn bun Apc^laa^ham, doix nzengc Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc. Mbuo samx mangc I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc caux Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se aav lamh deix fih hnangv aqv. Yie sienx gorngv fiev taux I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc se weic zuqc bun baamh mienh buatc taux longc jienv nyei zien sic ndaangc Giduc cuotv seix daaih. I^sakc cuotv seix se Tin-Hungh laengz ziangx. Baulo yaac gorngv taux yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang da'feix yiemc, Mv baac taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev. Da'faam taux da'cietv yiemc. Saalaa yungz bun ninh wuov dauh dorn, Apc^laa^ham, cuotv mbuox heuc I^sakc. Yiem I^sakc cuotv seix taux da'betv hnoi wuov hnoi, Apc^laa^ham ei Tin-Hungh hatc nyei waac tengx I^sakc jiex gaatv nyei leiz. Ninh nyei dorn, I^sakc, cuotv seix wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 100 hnyangx. Saalaa gorngv, Tin-Hungh bun yie kuh jatv, haaix dauh haiz yaac oix kuh jatv. Ninh aengx gorngv, Haaix dauh gaamv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Saalaa haih maaih gu'nguaaz hopv nyorx? Apc^laa^ham gox haic aqv, mv baac yie yungz duqv dauh dorn bun ninh mi'aqv. Maaih zien sic mangc duqv nqaengc haic yiem naaiv dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv. Da'yietv nyungc, I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv se daanh pou-tong nyei sic. Lomaa da'feix zaang Baulo fiev jienv gorngv taux Apc^laa^ham. Wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx. Ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh yaac maiv tuix bouc. Yiem wuov Lomaa Sou da'feix zaang 19 yiemc hnangv naaic fiev jienv, Tin-Hungh dorh ninh maengc yiem daic cuotv daaih. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Yiem naaiv mbuo corc buatc Tin-Hungh oix liuc leiz taux Saalaa caux Apc^laa^ham ndaangc, bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se maiv haih zoux duqv haaix nyungc aqv. Ninh mbuo gengh maiv haih maaih gu'nguaaz aqv. Apc^laa^ham duqv 100 hnyangx, Saalaa duqv 90 hnyangx. I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc se ninh mbuo maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Se kungx Tin-Hungh ganh haih zoux bun ninh mbuo hnangv, bun ninh mbuo i dauh buatc taux gorngv baamh mienh se benx mingh maiv duqv, mv baac Tin-Hungh se benx mingh duqv nyei. Mbuo aengx mangc taux da'betv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov dauh dorn hlo deix aqv. Taux guangc nyorx nyei hnoi, Apc^laa^ham mbenc nyanc mbenc hopv hlo nyei, houc ninh nyei dorn guangc nyorx. Naaiv dauh gu'nguaaz jiez gorn hopv maa nyei nyorx mv baac ninh guangc nyorx. Naaiv se maaih njaaux nyei waac bun mbuo. Yiem Bide nyei fienx duqv gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Dongh maa duqv mbenc jienv nyorx wuov zanc, gu'nguaaz haiz a'hneiv haic. Sung zaux faaux, sung buoz faaux yaac longc nzengc qiex heuc mbui nyei gorngv, Tov deix nyorx. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Giduc mienh hnangv naaiv hnyouv sie se longx nyei, mv baac maaih hnoi meih oix zuqc benx domh mienh, se maiv zeiz zanc-zanc gorngv oix zuqc hopv jienv nyorx. Coqv hoqc cuotv seix daaih faix nyei ziangh hoc se qiemx zuqc nyorx se hnangv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nor, mbuo oix zuqc hopv nyorx. Mv baac maaih hnoi mbuo oix zuqc benx domh mienh. Maiv zeiz kungx doqc Singx Nzung 12 caux Yo^han 14 hnangv. Oix zuqc doqc dorng nzengc yietc buonv Ging-Sou. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv, mv baac mv gaengh doqc yietc buonv Ging-Sou dorng. Se tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo, tov Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo oix zuqc benx domh mienh aqv. Mbuo sienx daaih lauh se mbuo horpc zuqc benx domh mienh, mbuo oix zuqc doqc yietc buonv Ging-Sou dorng. Maiv dungx zanc-zanc benx gu'nguaaz. Samx mangc Tin-Hungh hatc yiem Hipv^lu Sou da'hmz zaang 13, 14 yiemc gorngv, Haaix dauh oix zuqc hopv nyorx, wuov dauh corc zoux gu'nguaaz. Maiv mengh baeqc zoux horpc nyei jauv. Hnaangx se weic domh mienh nyanc. Mbuo oix zuqc hlo jienv faaux aqv oc. Mbuo aengx mangc taux zunc Haagaa caux I^saa^maa^en cuotv mingh, da'juov taux da'ziepc yiemc. Mv baac Saalaa buatc I^yipv Mienh, Haagaa, yungz bun Apc^laa^ham wuov dauh dorn, I^saa^maa^en, jatv I^sakc. Saalaa ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Zunc naaiv dauh nouh-beiz mbuo i dorn-maac cuotv maah! Weic zuqc naaiv dauh nouh-beiz nyei dorn maiv haih caux yie nyei dorn, I^sakc, juangc jaa-dingh nzipc. I^sakc cuotv seix benx gu'nguaaz wuov zanc ziouc maaih nyauv nyei sic cuotv daaih. Mbuo buatc Haagaa nyei dorn jiex daaih wuov se ziangh horngh nyei, mv baac ih zanc ninh jatv I^sakc. Yiem naaiv mbuo buatc taux I^saa^maa^en nyei zien eix leiz. Ih zanc ninh nyei zien eix leiz duqv biux mengh cuotv daaih. Naaiv zoux bun mbuo buatc taux pou-tong maaih i nyungc Giduc mienh. Jiex ndaangc meih goiv hnyouv wuov zanc meih maaih loz-maengc caux meih nyei loz-eix leiz gunv jienv meih. Meih zoux nyei sic se ei jienv meih hnyouv hanc zoux. Meih duqv siang-yungz jiex duqv siang-maengc. Meih duqv siang-maengc liuz ziouc maaih guaix ngoic. Baulo fiev jienv yiem Lomaa da'cietv zaang, loz-maengc caux siang-maengc doix-dekc jaax. Yie oix zoux nyei kuv sic yie yaac maiv zoux, mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic, yie corc zoux jienv mingh. Yiem wuov Lomaa Sou da'cietv zaang 19 yiemc. Naaic se dongh mbuo nyei siang-maengc maiv oix zoux nyei, mv baac mbuo nyei loz-maengc corc oix zoux jienv mingh. Loz-maengc corc gunv jienv nyei. Taux ziangh hoc meih oix zuqc dingc hnyouv, meih oix ei jienv haaix nyungc zoux. Meih oix zuqc liepc dingc hnyouv fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh nzengc. Meih oix zuqc nqoi nzuih bun Singx Lingh yiem meih nyei maengc zoux gong, fai bun Singx Lingh gunv jienv meih nyei maengc. Maiv maaih ganh nyungc za'eix bun Ziouv nyei naamh nyouz. Zoux nouh nyei dorn zuqc zunc cuotv mingh. Naaic se dongh mbuo buatc yiem naaiv zaang nyei tin deic douh. Haagaa nyei dorn zuqc zunc cuotv mingh. 11 yiemc, Apc^laa^ham weic ninh nyei dorn nzauh haic. Ei sin zaangc I^saa^maa^en se benx Apc^laa^ham nyei dorn caux I^sakc fih hnangv nyei. I^sakc kuv jangx cuotv seix daaih, ninh corc maiv gaengh hiuv haaix nyungc. Mv baac I^saa^maa^en yiem biauv duqv camv hnyangx aqv. Ninh jiez gorn benx deix houh saeng aqv. Apc^laa^ham hnamv haic ninh, gengh benx nzauh haic nyei sic. Se gorngv Apc^laa^ham oix zuqc zunc ninh cuotv biauv nor, se gengh benx nzauh haic nyei sic. Tin-Hungh buatc Apc^laa^ham caux Saalaa zoux nyei sic maiv horpc. Mv baac Tin-Hungh maiv haih zunc I^saa^maa^en mingh, naaiv se benx zuiz. Tin-Hungh maiv zipv I^saa^maa^en. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nyei sic maiv horpc, se zoux bun Apc^laa^ham haiz hnyouv mun, mv baac se zoux bun Apc^laa^ham haiz maiv nyaiv. Ninh zunc I^saa^maa^en cuotv mingh, Saalaa maiv haih bun I^saa^maa^en jatv duqv ninh. Meih benx sienx nyei mienh, meih maiv haih bun meih nyei maengc maaih i nyungc pou-tong juangc jienv yiem. Yaagorpc duqv gorngv taux weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Naaiv se duqv porv mengh taux Giduc mienh zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Giduc mienh camv haic, oix ei jienv naaiv baamh gen zoux mv baac yaac oix gan Tin-Hungh nyei. Mv baac meih maiv haih hnangv naaic nor zoux oc. Lomaa 6 zaang 13 yiemc gorngv, maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh, hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih nyei mienh nor. Yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Lomaa 6 zaang 13 yiemc, Baulo aengx gorngv daaux jienv mingh. Leiz-latc zoux maiv duqv nyei se weic zuqc mbuo se mau haic. Tin-Hungh nyei Singx Lingh ih zanc zoux bun mbuo. Mangc Lomaa 8 zaang 3, 4 yiemc. Leiz-latc oix gunv jienv mbuo nyei loz-maengc yaac zoux zuiz. Ih zanc Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zoux dongh leiz-latc zoux maiv duqv nyei, se maiv haih bun qaqv siang-maengc. Haagaa nyei dorn, I^saa^maa^en nyei eix leiz jiez gorn hinc cuotv daaih. Naaiv se benx pou-tong nyei sic, dongh mbuo buatc yiem wuov norm guoqv, benx win-wangv nyei deic-bung, muoz-doic caux muoz-doic mborqv jaax. Naaiv se benx jiex daaih nyei sic. I^sakc cuotv seix, mbuo buatc Giduc Yesu cuotv seix nyei fangx. Tin-Hungh maiv liemh zeih bun I^sakc cuotv seix. Mbuo buatc Ziouv Yesu Giduc cuotv seix, Tin-Hungh maiv zeiz liemh zeih bun Ziouv Yesu yiem maiv gaengh nziaaux jiex dorn nyei sieqv-dorn yaang cuotv seix. Tin-Hungh mbenc mbuo, bun mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic ndaangc, liemh jienv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, Samsan cuotv seix nyei jauv-louc. Yiem naaiv gorngv taux I^sakc. Mbuo oix beiv mangc I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc caux Giduc cuotv seix nyei jauv-louc. Da'yietv, I^sakc caux Giduc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se Tin-Hungh laengz ziangx ndaangc. Dongh Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv Ken^ndie Deic-Bung, Uu^aa Zingh wuov zanc, duqv 25 hnyangx jiex daaih aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie oix ceix fuqv bun ninh, zungv oix bun ninh yungz dauh dorn bun meih. Ih zanc jiex mingh duqv 25 hnyangx aqv. Tin-Hungh ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maaih dauh maiv nziaaux jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin. Taux ziangh hoc Ziouv Yesu ziouc cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Naaiv se ei jienv douc waac mienh douc daaih nyei waac zoux ziangx nzengc. Maaih laengz nyei waac bun ninh mbuo i dauh cuotv seix. Da'nyeic, maaih yietc douc ziangh hoc lauh nyei bun laengz nyei ngaengc waac zoux ziangx nzengc. Zien-zien nor, leih maiv go 25 hnyangx, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac mingh taux I^sakc cuotv seix. Ziouv Giduc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang mingh ziex doic mienh jiex daaih. Nyungc zeiv Tin-Hungh duqv laengz ziangx oix maaih dauh yiem Ndaawitv nyei zeiv-fun cuotv seix daaih. Naaiv deix laengz nyei ngaengc waac se laengz ndaangc ziangh cin hnyangx nyei ndaangc Giduc cuotv seix. Da'faam, buatc hnangv Saalaa caux Maa^li^yaa se maiv haih maaih gu'nguaaz, mv baac taux ziangh hoc ziouc duqv gorngv taux cuotv seix nyei jauv-louc. Ziouv nyei mienh mingh So^ndom Zingh wuov zanc, ziouc daaih mangc Apc^laa^ham. Ninh mbuo duqv gorngv taux I^sakc cuotv seix nyei jauv-louc, buatc se maiv haih benx mingh duqv. Saalaa jatv yaac gorngv, Yie ndongc naaiv gox za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei nor? Aengx maaih haaix dauh naaic taux maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei m'sieqv dorn haih yungz gu'nguaaz? Se Maa^li^yaa ganh aqv. Fin-mienh daaih mbuox Maa^li^yaa wuov zanc, Maa^li^yaa naaic gaax fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin? Yiem wuov Lugaa Sou 1 zaang 34 yiemc. Da'feix, I^sakc caux Yesu nyei mbuox duqv cuotv ziangx mbuox ndaangc ninh mbuo cuotv seix. Apc^laa^ham caux Saalaa duqv haiz liuz fienx, ninh mbuo oix duqv dauh dorn. Ninh mbuo ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc I^sakc. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, dongh Ziouv Yesu cuotv seix, mbuo buatc ninh maaih ziangx mbuox ndaangc mi'aqv. Fin-mienh duqv gorngv mbuox Yosepv, Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Yiem wuov Matv^taai Sou 1 zaang 21 yiemc. Da'hmz, I^sakc caux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc se naaiv taux Tin-Hungh dingc ziangx daaih nyei ziangh hoc. Yiem naaiv zaang nyei da'nyeic yiemc gorngv, Saalaa maaih gu'nguaaz, yungz duqv dauh dorn bun Apc^laa^ham, doix nzengc Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc. Giduc cuotv seix nyei jauv-louc mbuo buatc Baulo gorngv, Mv baac taux ziangh hoc buangv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih, bun ninh yiem dauh m'sieqv dorn cuotv seix, yaac yiem leiz-latc ga'ndiev. Gaa^laa^tie 4 zaang 4 yiemc. Da'luoqc, naaiv deix i dauh cuotv seix se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. I^sakc cuotv seix se benx mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc yaac benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Maiv maaih haaix dauh baamh mienh maaih buonc, se kungx Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Da'cietv, naaiv deix i dauh yietc zungv se zoux bun ninh nyei die haiz a'hneiv haic. Mbuo doqc buatc Saalaa yungz bun ninh wuov dauh dorn, Apc^laa^ham, cuotv mbuox heuc I^sakc, eix leiz se kuh jatv. Naaiv se Apc^laa^ham tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc kuh jatv. Ndaangc jiex daaih wuov, Tin-Hungh laengz jienv oix bun dauh dorn ninh, ninh jatv yaac haiz a'hneiv haic. Ziouv laengz bun nyei ngaengc waac. Mbuo doqc taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex Tin-Hungh yiem lungh gu'nguaaic gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Yiem Matv^taai Sou 3 zaang 17 yiemc. Naaiv deix i dauh fu'jueiv se zoux bun a'hneiv. Da'betv, naaiv deix i dauh dorn muangx die nyei waac taux ninh mbuo daic. Yiem 22 zaang mbuo buatc ninh nyei die zorqv I^sakc daaih benx ziec nyei ga'naaiv. Wuov zanc se maiv zeiz duqv 8 fai 6 hnyangx hnangv. I^sakc nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 23 hnyangx nyei dorngx. Mbuo buatc ninh muangx ninh nyei die taux daic. Naaiv deix jauv-louc yaac cuotv daaih yiem Ziouv Yesu nyei maengc caux jienv. Da'juov, zoux gau, I^sakc cuotv seix daaih se benx mbuoqc horngh nyei sic, se benx fangx bun buatc taux Giduc Yesu nangh daaih. Mbuo buatc Baulo gorngv, wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx, ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Lomaa 4 zaang 19 yiemc. Maaih maengc yiem daic nyei maengc cuotv daaih, naaic se yiem daic nangh daaih nyei maengc. Nqa'haav Baulo aengx lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Ninh aengx gorngv taux Yesu Giduc. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz, zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem wuov Lomaa Sou da'feix wuov. Yiem I^sakc mbuo maaih Giduc mbuoqc horngh haic nyei fangx. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh maaih hnyouv korv-lienh haic Apc^laa^ham, Haagaa caux I^saa^laa^en. 12 yiemc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih maiv dungx laaix naaiv dauh dorn caux naaiv dauh nor-beix nzauh oc. Saalaa oix meih hnangv haaix nor zoux, gunv ei jienv zoux aqv. Weic zuqc meih nyei hoz doic zeiv-fun oix yiem I^sakc daaih. Tin-Hungh duqv gorngv jienv mengh nyei mbuox Apc^laa^ham, Ziouv maiv zipv I^saa^maa^en. Naaiv dauh dorn se maiv zeiz Ziouv laengz jienv oix bun wuov dauh. 13 yiemc. Nor-beix nyei dorn, yie yaac oix bun ninh benx yietc fingx, weic zuqc ninh benx meih nyei cien dorn. Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx camv daaih, zungv benx ziex fingx mienh hnangv naaic. Ih zanc Ziouv gorngv, I^saa^maa^en yie yaac oix bun ninh benx yietc fingx weic zuqc ninh benx meih nyei cien dorn. Tin Deic Douh 21 zaang 14 taux 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, Da'nyeic ndorm nziouv nyei Apc^laa^ham jiez sin daaih, zorqv deix njuov caux yietc ndopv-mbuoqc wuom bun Haagaa buix jienv, ziouc bun ninh dorh jienv wuov dauh dorn cuotv biauv mingh mi'aqv. Haagaa ziouc leih wuov norm dorngx mingh taux Mbe^e^qe^mbaa Deic-Bung-Huaang, jiex naaiv jiex wuov nyei. Mingh gau, ndopv-mbuoqc nyei wuom nzengc mi'aqv. Haagaa ziouc bun ninh nyei dorn bueix jienv ndiangx-dorn-fomv ga'ndiev. Ninh ganh aeqv, mingh lorz dorngx zueiz jienv leih ninh nyei dorn, ndongc buonv yietc nzitv forng nyei dorngx, weic zuqc ninh gorngv, Yie maiv oix mangc jienv yie nyei dorn daic. Ninh ziouc yiem wuov nyiemv. Tin-Hungh haiz naaiv dauh dorn nyiemv Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem gu'nguaaic lungh heuc, Haagaa aah! Meih weic haaix diuc ndongc naaic nzauh? Maiv dungx gamh nziex oc. Naaiv dauh dorn bueix jienv wuov ndau nyiemv Tin-Hungh haiz mi'aqv. Jiez sin mingh hlorpv ninh daaih nanv jienv buoz, weic zuqc yie oix bun ninh benx yietc guoqv hlo nyei. Gorngv liuz, Tin-Hungh bun Haagaa buatc norm wuom-kuotv. Haagaa ziouc mingh zaangh wuom buangv ndopv-mbuoqc bun ninh nyei dorn hopv. Tin-Hungh caux wuov dauh dorn yiem. Ninh hlo daaih yiem deic-bung-huaang aengx benx dauh buonv orv henv nyei mienh. Ninh yiem Baalaan Deic-Bung-Huaang, ninh nyei maa mingh gorngv dauh I^yipv Sieqv bun ninh longc zoux auv. Ging-Sou maiv duqv gorngv taux I^saa^maa^en nyei zeiv-fun aqv. Mv baac ninh nyei zeiv-fun se Aa^lapc Mienh yiem wuov saa-ziou lomc taux ih jaax hnoi. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham caux Aa^mbi^me^lekv yiem wuov Mbe^e^qe^mbaa, yiem naaiv 22 taux 23 yiemc. Dongh wuov zanc Aa^mbi^me^lekv Hungh caux jienv ninh nyei domh baeng-bieiv, Fi^ko, gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maiv gunv meih zoux haaix nyungc, Tin-Hungh caux meih yiem. Meih oix zuqc yiem naaiv ziangv jienv Tin-Hungh laengz meih maiv zoux haaix nyungc dorngc yie mbuo fai yie nyei dorn-jueiv fun-faqv. Yie hnangv haaix nor zoux longx bun meih, meih yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux longx bun yie caux meih ih zanc yiem jienv naaiv nyei deic-bung. Aengx gorngv yietc nyungc se Aa^mbi^me^lekv oix zuqc caux Apc^laa^ham liepc jienv ngaengc waac, ninh mbuo se benx kuv doic longx nyei. Weic naaiv, 32 taux 33 yiemc, yiem Mbe^e^qe^mbaa liepc liuz ngaengc waac, Aa^mbi^me^lekv caux ninh nyei domh baeng-bieiv, Fi^ko, nzuonx Fi^li^saa^die Deic-Bung. Apc^laa^ham yiem wuov Mbe^e^qe^mbaa zuangx zungh linh liouh ndiangx, aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv, dongh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Apc^laa^ham duqv cuotv Ziouv nyei mbuox yiem ninh mingh nyei norm-norm dorngx. Mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei ziangh maengc mingh taux haaix ninh yaac bun mienh hiuv gorngv ninh se benx Tin-Hungh nyei mienh. Mingh taux haaix ninh yaac cuotv Ziouv nyei mbuox bun mienh hiuv duqv. Aengx mangc 34 yiemc. Apc^laa^ham corc yiem wuov Fi^li^saa^die Deic-Bung lauh nyei. Nqa'haav mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham se yiem ganh norm dorngx daaih nyei mienh. Ninh yaac yangh jauv mingh daaih yiem Tin-Hungh laengz bun wuov norm deic-bung. Naaiv se benx zorng-zengx gorngv hnangv naaic. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh mingh haaix, yiem haaix ndau, buatc Tin-Hungh caux ninh yiem yaac ceix fuqv ninh nyei maengc. Fih hnangv nyei oc, mienh muoz aac, Mbuo nyei maengc yaac qiemx zuqc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh yaac oix caux mbuo yiem. Tov Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv, meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih saauv nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Haih fiev yaac haih nzauh nzengc zuiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.